Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cesar at Lorna David, familia nang O'Neil at Ciara David, familia nang Lori Jimenez, Jonathan at Annabel Suplico, familia nang Cesardas at Luz Medina, Caballas at Ramonedas, at Feli Ebreo. Para king anibersaryu rang kasal ri Janet at Jojo Villanueva. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Ann Paulette Malang, familia nang Yolanda Ramos, familia nang Paquito Panlaki, Annie Razon, familia nang William Russell Malang, Bernadette Aguilar, familia nang Maria Faye Martinez, Mary Manette Pineda, Joed and Karen Joy Dimitui, familia nang Eduardo Miranda. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Reverend Monsignor Jose Lacap, Ana Benitez, Jay De Asis, Antonio Guevara, Jesus Navarro, Emilio Guevara, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Paquito Panlaki, Maria Nicolai Rose Santos, Cecilia Kembao, Attorney Roleto Arce, Dick Ong, Benson Ong Sr., Ria U. De Leon, Cleopaz Guevara, Reagan Tolentino, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie. Di Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Julio Velasco Jr., Amado de Mata, Lilia Valencia, Jose Ginto Sr., Danilo Canlas, Fe Baluyut, Doktora Lilia Cabrera, Teresita Castro, Demetrio Simon, Teresita Punzalan, Alegria Miranda, Amando Sr. at Estela Layag, Janet Tulio, Coraon Gloriani, Nancy Hidalgo Ocampo, Saifeldane Altete, RC at Irene Canlas, Lerma Tangcuangco, Jose Garcia Jr., Monico Velasco, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Siklaud ta pu. O Ibpang ing mayupaya, kapamilatan ning pamailasan nang Kristong Anak mu, linigtas mu ke ngan king kamatayan a amana ming ibat king palpikasalang Adan. Kapamilatan ning batas ning kalikasan, atyu kekami ing wangis ning keyang pangatau. Kapamilatan ning papagbanal nang upaya ning kekang grasya, saupan mu ke sanang misulud king wangis ning kekaming Ginu karin banua, a nung nu ya mabibie at magari, ngeni't mangga man king alang angga. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na, mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medisporma ya, halus e ne itsurang tau. Dapot ngeni mangapamulala la ring dakal a bansa, at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at aintindian itang bage a ngeni ra pa dimdam. Ngara ding tau, ninu ing malyaring maniwala kekami king ipamalita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na tumubu yang anting tanaman a mayamut king malanging gabun. Ala yang dangalan o leguan man, ban kekatamu yang pansingan. Alang nanumang makawili king talasuyu na, ban lapitan taya mu sana. Lepas tanganan de ring tau at tinggian, pibatan na ing kaplas at kasakitan. Ala mang bisang lumawe king keyang kabilian, e taya pinsingan. Anti yang alang kabaldugan. Makanyan man ya ing mibata king kasakitan a kekatamu mangaintuliran. Ing sakit a sukat itamu sana ing memusan. Bala tamu king ing keyang kasakitan, parusang king Dios menibatan. Dapot mesugat ya, uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya, uling depat tamung e mayap. Ing parusang keyang pigdusan, yang kekatamu mekapaldan. Kinayap tamu, uli ra ding barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating, ing balang metung kekatamu, minirap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu, tilutan nang dugpa king keyang talasuyu ing kaparusan, itang parusang kekatamu mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan na ngang mitmung katahimikan, e ya migsalita agyang metung mu mang amanu. Mengari ya king biserung tupa, ala malapit nang katatan. Mengari yang tupang malapit nang ururan, e ya migsalitang nanuman. Dekap de at sinentensya at kaybat liwal ban patayan. Ala metung man a mekialam king meging keyang kapalaran. Pete re alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan kayabe da reng makasalanan, kitkut deng kayabe ding tau ating pibandian. Agyamang ala yang depatan a kasalanan at e bitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang ain sakripisyu ing kamatayan na ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumaba ya bie at king kapamilatan na ing parasan ku magtagumpe. Kaybat ning bie nang mitmung kasakitan, pasibayu yang mika kaligayan. Abalu na king ing e mewalang kabaldugan ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tutu kung pitutulan, tanggapan na ngan ing parusang mangaintulid karing dakal. At alang-alang keting talasuyu, patawaran ku la. Inya naman dakayanan keng lugal a mitmung dangalan, metung a lugal busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kalausan a lub, dinaun na ing bie na at tinggap na ing kapalaran ding taung e mayap. Kinua ne ing lugal ding dakal a makasalanan, at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakiabayan tala pu ring koro para king dalit a pakibat. Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Ika, O Ginu, ing kakung santungan, e mu sa ipaintulut miras kaku ing kamarinayan. Ikabus mu ku uli ning kekang katuliran, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu. O Dios, tune kang tapat. Ding kakung kasalang, gewa ra kung metung a lilibakan. Ding kasiping kung bale, makanyan mu naman. Karing kakung kakaluguran, metung na ku mang pitatakutan. Detang kaku manakit king dalan, e ra ku balu nu makananu ra ku lisian. Mengari ku karing mete, king isip mekalisna. Mengari kung kabalbal a yukse ra. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku. Ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kasalang ku at karing lulupig kanaku. Bustan mung tumiman ka kening kekang talasuyu. Uli na ning lugud mung e kukupas, iligtas mu ku. Magpakatatag kayu ngan at siknangan ing lub yu. Ikayu ngan manalig king Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na king kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote, a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kaynan. Uling ya man, dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya kambe ning matibe a kapanaligan, lumapit ta king trono ning Dios, ba tang kamtan ning lunus at saup king oras ning pamangailangan. King kekaban ning bie na keti sulip, miyain yang panalangin i Jesus, at menigapu yang masikan, at menangis arapan ning Dios, a makapagligtas king kamatayan na. Uli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios, at bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang mamintu king kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap na, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ing pamailasan ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang San Juan. King panaun a ita, minta ya i Jesus at ding alagad na king kasumangid na ning sapa ning Kidron. Ating mulahan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding keyang alagad. Minta ya karin i Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ring sundalus at ding mapilan a guardia na ning templo, a peparalan ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulu, sulugi, at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari, inya selubungan na la at kitnan. Ninu ing panintunan yu? Ngarang mekibat, Jesus ning Nazaret. Sinabi na karela, Aku ya. Kayabe re i Judas, ing migtaksil kang Jesus. Inyang sinabi nang Jesus karela, "Aku ya," mengapayatras la at miragsak ing gabun. Kitnan na lang pasibayu. Ninu ing panintunan yu? Ngarang mekibat. I Jesus ning Nazaret. Nganang Jesus. Sinabi ku na kekayu king aku ya. Paburen yu lang baku ring taung deni, nung aku ing kekayung panintunan. Sinabi na iti, ban matupad itang amanu na, "Alang mabating metung man karing binye mu kanaku, Ibpa." At inyang espada i Simon Pedro, begut ne iti at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote. Atigpas ne wanan a balugbug. Malkus ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, Ikaluban me ing espada mu. E wari kailangan ing inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa? Dekap de i Jesus at ginapus de ring guardiang Judio at ding sundalus a panimunan na ning kapitan da. Minuna reng dela kang Anas, ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote king banuang ita. I Caifas ya itang minye payu karing Judio king makakayap ing katau ya mu ing mate para king balen. Tinuki ya kang Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala ne ning matas a saserdote ing alagad a iti, inya mekalub yang kayabe nang Jesus king patio na ning matas a saserdote. Melakwan ya i Pedro lual ning pasbul. Linwal ya ing alagad a kakilala ning matas a saserdote at pekisabian ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro. Nganang mengutang niting babai kang Pedro, E ka wari metung karing alagad na ning taung yan? Ali ku. Nganang mekibat Pedro. Marimla kanita, inya migdapug la ring ipus ampon ding guardia at migsalab la, mekiabe i Pedro at migsalab ya naman. Pengutnan ne ning matas a saserdote i Jesus tungkul karing alagad na at king tuturu na. Mekibat ya i Jesus, ngana, Hayagan kung migsalita karing tau, parati kung tuturu kilub da ring sinagoga at kilub ning templo, nung nu la parating mititipun ding Judio. Ala kung sinabi nanuman king makasalikut. Bakit kukutnan mu ku? Mangutang ka karing mekaramdam kanaku nung nanu ing sinabi ku karela. Balu ra nung nanu ing sinabi ku. Inyang asabi na iti, timpaling ne ning metung karing guardiang atyu karin, nganang sinabi, Bakit makanyan kang makibat king matas a saserdote? Pekibat nang Jesus, Nung e ustu ing sinabi ku, patunayan mu. Nung mayap ing sinabi ku, obat timpaling mu ku? Makagapus ya pa i Jesus, inyang peparalan neng Anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad ya pa murin at magsalab karin i Pedro, kitang da keya. E ka naman wari metung karing alagad na? Ali ku. Nganang mekibat Pedro. Kitnan na ne naman ning metung karing ipus ning matas a saserdote. Kamag-anak ne nitang tinigpas na balugbug Pedro. Aliwa wari ika ing ikit kung kayabe na king mulahan? Pepayalya nang pasibayung Pedro iti, at kanita murin, tinulaw king tatio. Ibat king bale nang Caifas, dela re i Jesus king palasyo ning gobernador. Abak a maranun kanita. E la linub ding Judio king palasyo na ning gobernador, ban e la midinatan. Uling pagnasan dang makapangan la king apunan na ning pamaglagpus. Inya liwala na lang Pilato at kitang na karela. Nanung dalum ing yarap yu laban king taung iti? Pekibat da, Nung e ya dinapat e mayap ing taung iti, e mi ya sa dela keka. Nganang Pilato karela, Kuanan ye at atulan ye agpang king kautusan yu. Ngara ring Judio, Makabawal kekami ing papate mi ya ing ninuman. Iti milyari ban matupad ing sinabi nang Jesus nung makananu yang mate. Pasibayu yang linub king palasyo i Pilato at inaus ne i Jesus. Nganang kinutang kang Jesus, "Ika ing ari da ring Judio?" Mekibat ya i Jesus, "Ibat ke ka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku?" "Judio ku wari?" nganang kinutang Pilato. "Dela ra ka kanaku ring sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring pari. Nanu waring depatan mu?" Pekibat nang Jesus, "E ya king yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, makilaban la ring kanakung talasuyu, ban e ku miyabie karing Judio. Dapot e ya king yatung iti ing kanakung kayarian." Nganang Pilato, "Ing buri mu sabian, metung ka pin ari?" Mekibat ya i Jesus, "Ika ing sasabing ari ku. Iti ing sangkan nung inya mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan." Nganang kinutang Pilato, "Nanu ing katutuan?" Kaybat nang asabi iti, pasibayu na lang liwalan Pilato ring Judio, ngana karela, "Ala kung ikit a kasalanan agpang king kekayung kaugalian. Kailangan kung ibulus metung a presu para kekayu neng pamaglagkus. Buri yung ibulus ke ing ari da ring Judio?" Ngarang kinulisak mekibat, "Ali mi ya! Aliwa ya! Nune i Barabas!" Metung yang tulisan i Barabas. Inyang pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiko, ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus, at pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio!" At kaybat, penampaling de. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, "Iyarap ke kekayu ban abalu yu king e ku manakit nanumang kasalanan keya." At linwal ya i Jesus, ating koronang suksuk a makaimalan kule ubi. Sinabi nang Pilato karela, "Oyni ing tau." Panakit da kang Jesus ning matas a saserdote at ding guardia, sinabi rang masikan, "Ipaku me king krus! Ipaku me king krus! Ipaku me king krus!" Nganang Pilato karela, "Kuanan ye at ikayung mipaku king krus, uling ala kung akakit a kasalanan na." Ngarang mekibat ding Judio, "Atin keng kautusan, at agpang king kautusan a iti, kailangan yang mate, uling pakilala na king Anak ne ning Dios." Lalu yang mitakutan i Pilato, inyang damdaman na la reting amanu. Linub yang pasibayu king palasyo, at kitnan ne i Jesus. "Nu ka tau?" Dapot e ne pekibatan Jesus. Nganang Pilato, "E ka bisang manyabi kanaku? E mu wari balu king atin kung upayang ipabulus da ka, at upayang ipapaku ra ka king krus?" Mekibat ya i Jesus, "Atin kang upaya kanaku uling iti binye na keka ning Dios. Inya lalung mabayat ing kasalanan na nitang menganyaya kanaku keka." Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, "Nung ibulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning emperador. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kalaban ne ning emperador." Panamdam nang Pilato kaniti, liwal ne i Jesus, at linukluk ya king piukuman, king lugal a mayayaus, Dalan a Batu. Gabata king salitang Hebreo. Kanita aldo na ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-aalas 12 na ning kaugtuan aldo. Nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ye! Paten ye! Ipaku ye king krus!" Nganang kinutang Pilato karela, "Ipapaku ke king krus ing kekayung ari?" Mekibat la ring pamuntuk da ring pari, "Ala keng ari nung e mu ing emperador." Kanita, binye na neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Inya kingwa re i Jesus, linwal yang mamusan king krus na, papunta king lugal a mayayaus, Lugal ning Bungu, Golgotha king salitang Hebreo. Karin de pinaku king krus, kayagnan na lang pinaku ra ding adua katau, mingat balak keya. Makalibutad ya karela i Jesus. Sinulat neng Pilato ing metung a kapabaluan, at pepabili ne king krus. Iti ya ing makasulat: I Jesus ning Nazaret, ing Ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa keting kapabaluan, uling ing lugal a nung nu ya mipaku i Jesus, malapit ya king siudad, at misulat ya iti karing amanung Hebreo, Latin, at Griego. Inya sinabi ra ring pamuntuk da ring pari kang Pilato, Ing isulat mu e ing Ari da ring Judio, nune sinabi na ning taung iti, Aku ing Ari da ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Inyang apaku ra ne ding sundalus king krus i Jesus, kinua ra ing imala na at pirake-rake ra ding apat a sundalus. Kinua ne naman ing tunika nang Jesus, iti ala yang tai at megawa yang une, manibat babo angga lalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalus, E taya gigisian iti, nune mipagsapalaran tamu, ban abalu tamu nung ninung manikwa kaniti. Milyari iti ban matupad ing sasabian ning kasulatan, Pirake-rake ra ing susulud ku, at ing imalan ku pipagsapalaran da. Makanyan ing depat da ring sundalus. Makatalakad ya lele na ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Mariang Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, Babai, oyan ing anak mu. At ngana king alagad, Oyan i ima mu. At manibat na kanita, inampu ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap na ing sablang bage, at ban matupad ya ing kasulatan, sinabi na, Mau ku. At ing pitsil karin a mitmung alak a maslam, sinoso re king alak ing metung a espongha, at kaybat, inasta re king sanga na ning tanaman a hisopo, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, Meyari na. Kaybat, diku ne ing buntuk na at mete ya. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Aldo ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat. Ing Sabat a ita, pamagselebra ya, e karaniwan. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inya dinatang la ring sundalus at pikli da la ring puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Inyang linapit la kang Jesus, e ra la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus de katalindikingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampon danum. Ing menakit kaniti, ya ing patutu. Tutu ing sasabian na, at balu na king katutuan ing sasabian na, ban maniwala kayu. Mepalyari iti ban matupad ing sasabian ning kasulatan, alang makapakli metung man karing butul na. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, lawan de ring tau itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose ning Arimatea, pekisabi ne kang Pilato ing bangke nang Jesus. I Jose, metung yang alagad nang Jesus, dapot makalihim mu, uli na ning takut na karing Judio. At pepaintulutan neng Pilato, inya meko ya at kinua ne ing bangke nang Jesus. Tinuki ya keya i Nicodemo, magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang maygit 40 kilu. I Nicodemo, ya itang mekikit misan a bengi kang Jesus. Kinua re ing bangke nang Jesus, at kayabe ning pisamut a mira at aksibal, binalut de king telang pamburul. Makayagpang iti king kaugalian da ring Judio king pamangutkut. Ating mulahan king lugal nung nu re pinaku i Jesus, at karin ating bayung kutkutan a e pa megamit. Anti na ning aldo ne kanita ning pamagsadya da ring Judio, at uling malapit ne man iting kutkutan, karin de kitkut i Jesus. Lukluk ta pu para king homilya. Ing quarantine ta pu, me-extend ya pu. Ing curfew tamu, in-extend de pu. And it seems that we are on a lockdown. Ding 17 years old pababa, bawal lang lumwal. At makanyan mu naman pu ring 65 years old patas, karing makadwa tamu, bawal la mu namang luwal. And whether we like it or not, we need to follow, we have to abide. Balu yu pu ngening panaung iti, ding aliwang tau rugu, e mu no akakasabing masalese king tutu. Ding aliwa potang paksabian mu la, siguradung damdaman mu karela, magumpisa ke pa mung mibabawi, kaybat babalik da na naman king dati. Ding aliwa ing karelang pigaganakan, ita pung ala na karelang mitagan, itang akwa ra nang kagisanan, akwa rang magisan. Ngening oras a iti ing Ginu megisan ya pu. Ngening Biyernes Santo, ing Ginu akwa nang megisan king tutu. We are not only talking here about the suffering of Jesus. We are talking about His death. Mete ya ing Ginu. Inya condolence kekatamu. Meyangu ya bie ing Ginung Jesus. Inya makirame ku king balang metung kekatamu. Bali pu ing masanting tamu sigurung dinan pansin o susugan kaniting kaurasan, yapin ing, is not to focus on our own sufferings. Aliwa ing kekatamung sariling pamagkakasakit, no pu? Nune, let us forget for a while all the sufferings that we have. And let us be with the death of our Lord, with Jesus. Aliwa naman itamung mete. I Jesus ing mete, ing meyangu bie. Today we are asked to suffer with the Lord. Let us be with the death of the Lord. E wari pu, ing aus tamu kaniti king amanung sisuan, yapin ing amanung pamakirame. Ne pu? Makirame. Maglame. Makirame. King mipasag a ebanghelyu, ding alagad ning Ginu, mengabating la king tutu. Sinalikut la ngan king tutu, misalbag-salbag la, ila ngan pu. Bakit? Uling king kamatutuanan, ding alagad na, ding taung malapit kaya, ring mismung apostol na, e la bisang midame. E wari pu? Dapot ikayu ngan pu ngeni keti king kilub ning parokya tamu, keti king kilub ning pisamban, at makanyan mu naman pu ngeni ring kapatad tamung makisanmetung via FB live streaming. Ikayu ngeni keti, sasamba ta ngan pu, sisimba ta ngan pu, buri nang sabian, makirame ta ngan king pangamate na ning Ginu. Maglame tamu kaniting kaurasan. Balu yu pu, aku pu, pota pung mag-bless kung meyangu pie, pota pung magmisa kung mete, otu rugu daratang pane kanaku, potang magmisa kung mete, o kaya naman mag-bless kung meyangu bie, siguradung agaganaka ke ima ku. Balamu itang mibabalik, itang masakit at masakit a delanan ku. King akakit kung dadalanan da. King akakit kung dadalanan dang kasalukuyan ding kematen rugu. Pansinan yu pu, ne pu? Potang ating mete, aliwa mu pu ing mete ing gaganakan tamu e. Potang ating mete, aliwa mu kabud ing mete ing gaganakan tamu. Potang ating mete, gaganakan tala mu naman pu retang malugud king mete. Ninu? Retang pamilyang melakwan. Detang pamilyang melakwan, gaganakan tala mu naman. Yun ang ibig sabihin ng pakikiramay. Nakikiisa tayo sa mga namatayan at nakikipagdalamhati tayo sa kanilang dinadaanan. Makirame tamu, maglame tamu, makirame tamu, dame-dame, mipapanantabe, abe-abe, ale? Balu yu pu, bayu pa miras ing Biyernes Santo, it already feels Good Friday. Bayu pa miras iting Biyernes Santo, it already feels Good Friday. Now I get it. Why the Friday, which is the death of our Lord, is called good. And one of the reasons that it is good, pansinan yu pu, king dadalanan tamung kasakitan, kaligaligan ngeni karing kekatamung pamibie-bie, kasumangid da pu ring egana-ganang magaganap king paligid tamu, kapamilatan na pu ning pandemyang arapan tamu, dakal kekatamu ing mipapagdame-dame la. Akakit mu itang masabal tamu king metung at metung, tang mipapanantabe, abe-abe. What we see is a great relief from the reliefs of people who care and love. Ing kutang, ing kutang pu, ing Ginung Jesus ba mitakutan ya king makapanayang kamatayan na? Isipan ta na mu, i Jesus ba mitakutan ya mu naman ba king makapanayang kamatayan na? Ing pakibat, wa naman. Bakit? Kasi kalupa tamu, tau ya mu naman pu. Tau ya mu naman ing Ginu. Dapot ing masanting king Ginung Jesus, silungan ing makatakut. Uling balu nang atyu ing Ibpa na. Uling balu nang makapit ya kalawat tayid king Ibpa na kaya. Tutu, ing Ginung Jesus, nung pansinan yu pu, e ne linisya ning Ibpa na king makatakut. Pero kapilan man e ne likwan magdili-dili king oras a makapangilabut. Ita mu pung daralan, kasakitan, kapagsubukan, kaligaligan, ngening kasalukuyan, e na pu pangaku ning Apung Ginu kekatamung ing e tamu mitakutan, no. E na pu pangaku ning Apung Ginu kekatamu ing milisya tamu king makatakut, pero panwalan ku at balu ku, ing Dios kapilan man e na katamu lakwan king oras a makapangilabut. Nanung pengaku na ning Ibpa kekatamung tinaid kaya? Ing pengaku na kekatamu, ya pin itang abaya na katamu karing masakit at masakit a dadalanan tamu. At ne pu king kalagu ing amanung mitunggen king ebanghelyo. Ngana, e ku lubus magdili-dili. Uling ing Ibpa kayabe keng parati, ngana king pamamasa tamu. Misan pu aisip ku, e wari pu king larangan na ning boxing, atin tamu pung ausan a amanung knockdown at knockout. Potang sinabi mung knockdown, atin ka pang chance talakad. Na-down ka lang e. Pero potang sinabi mung knockout, e na ka mitalakad. Buri nang sabian nita, mesambut na ka kanita. Obat kaya ngening panaun ning pandemya, ing amanung lockdown, obat e ja mu rin pu ausan lockout? Bakit kaya? Obat kaya ing amanung lockdown, e de inaus lockout? Kutang ku mu pu, ing Ginung Jesus ba, king mipasiag a ebanghelyu, king pamamasa tamu, me-knockout ya ba? Mesambut ya ba? Today, this Good Friday, Jesus is locked down. Jesus is knocked down, not knocked out. But wait, my dear friends, in 3 days, He will rise up again. He is no loser. He is a winner. Talakad ko ngan pu. Ngeni pu ring panalangin ning balen ning Dios. Para king Santa Iglesia. Manalangin tamu. Para king Santa Iglesia, manalangin tamu pakamalan a kakaluguran, para king banal a Iglesia ning Dios king mabilug a yatu. Ban tarian ne't tipunan ning Dios, ing Ibpang lubus mayupaya, kanita samban taya king mitmung kapayapan at katahimikan. Siklaud ta pu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pepakit mu ing kekang ligaya karing sablang bansa. Kapamilatan nang Kristong Anak mu, antabayanan mu ing obra ning kekang Santa Iglesia. Saupan meng manyadsad manatili king kasalpantayanan, pakilala king lagyu mu at magdala king kaligtasan karing tau numan karin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king Santo Papa. Manalangin tamu para king Santo Papa, i Papa Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili keya, antimong obispo, pagkaluban neng mayap a kapanandaman at sikanan, tumayid at manibala king keyang Santa Iglesia. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning kekang amanu, at panibalan mu ring sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan me ing Santo Papang pinili mu para kekami, Francisco. Lalam ning keyang pamamuntukan, palalaman mu't pasulungan ing kekaming kasalpantayanan, at gawan mu keng lalung maging mangayap at tapat a bininyagan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. karing sablang galame ning Santa Iglesia. Manalangin tamu para kang Florentino Labarias, ing kekatang Arsobispo, kang Paciano Aniceto, ing kekatamung Arsobispo Emerito, para karing sablang obispo, pari, relihiyoso, at diakono, para karing sablang ating makabuklat a kasuyuan king Santa Iglesia, at para karing sablang taung tapat king Dios. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kekang Espiritu ingatan ne at antabayanan ing kekang Santa Iglesia. Pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin, at saupan me ing metung at metung kekami king keyang sariling bokasyun, ban nang lalung agampanan ing kekang obra at daptan iti king mitmung katapatan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang atyu busal tamu magsadyang pabinyag. Ban ing Dios, king keyang pakalulu, gawan nong biasang malikid utang a lub king keyang lugud. Patawaran no ring karelang kasalanan, kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman nong bie kang Jesucristong Ginu tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, alang patan at panuanan me ing kekang Santa Iglesia. Karing bayung anib, pasulungan mu ing kasalpantayanan at pamanalastas detang sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king mabie nang danum ning binyag. At gawan mung galame ning pamilyang kekang pinili. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing sabla tang kapatad a kayabe tamu king kasalpantayanan kang Jesucristo. Ban ing Dios tipunan na la't papanatilian miyabe-yabe king metung mung Iglesia ding sablang tapat magdulag king katutuan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, papanatilian mung miyabe-yabe ring kekang pisan metung. Mitmung ganaka mung balikdan ding sablang tutuki kang Jesucristong kekang Anak. Makatagulaling ke ngan keka kapamilatan ning para-para ming pangabinyag. Gawan mu keng metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu keng metung king lugud pamikakapatad. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king Balayan Hudyo. Manalangin tamu para king Balayan Hudyo, ing minunang mekiramdam king amanu ning Dios, ban sumulung la king beluan at lugud, king keyang lagyu, at king katapatan king keyang kasunduan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, kaniting minuna pengaku mu ing kaligtasan kang Abraham ampon karing palipi na. Pakiramdaman me sana ing kekang Santa Iglesia a manalangin king ing balayan a minuna mung gewang sariling keka, miras ya king kaganapan ning karelang pangayatbus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya kang Kristo. Ban ing sala ning Banal a Espiritu, ipakit me karela ing dalan papunta king kaligtasan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ipagkalub mu karing e kikilala kang Kristo ing atuklasan da sana ing katutuan kabang lalakad la arapan mu kambe ring tapat dang pusu. Saupan mu keng sumulung king lugud para king metung at metung, ban lalung makatalastas king kaganapan ning misteryu ning kekang kadiosan, at maging lalung matampang talapatutu king kekang lugud arapan ding tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios, ban atuklasan de kapamilatan ning tapat a pamibie-bie ring sablang atyu king matulid. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, lelangan mi ing ketawan ban pagnasan na kang akit ning balang metung, at akamtan ing kapayapan potang atuklasan na ka. Ipagkalub mu ing lipat da ring makasirang bage-bage a maging sagabal arapan da ring tau. Akilala ra ngan sana karing bie ding Kristianu ring tanda ning kekang lugud at pakalulu, at matula lang tanggap keka bilang ing bukud mung tune Dios at Ibpa mi ngan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king kapamahalan. Patnubayan no sa ning Dios ding karelang pusu't kaisipan, ban ding sablang tau mie la king kapayapan at kalayan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, balu mu ing kapagnasan ning pusu na ning balang tau, at pamingwa mu ing karelang katuliran. King kekang kayupayan ingatan mu la ring tatalanupaya king sablang kabilian, ban ding taung karelang sasakupan magtamasa la king malayang pamanyalpantaya, kapanatagan at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing ating makapasubaling pamangailangan. Manalangin tamu, pakamalan kung kakaluguran. Ban ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa, pakayapan no ring masakit, dinan kasnawan ding mamamate, ilako sagkul ding maglakbe, itimawa ring milalako laya at katuliran, at itabi king yatu ing sablang keyanan katutuan, ing danup, sakit, at kasakitan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pasiknangan mu la ring mapagal na at dirinan bayung tetagan ding miminalug. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, atyu king kaligaligan, ban akamtan da ing tula ning pamananggap king kekang saup king oras ning karelang pamangailangan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu, atyu na tana pu king kaduang dake ning kekatang pamagmasusi, ing pamamuge king krus. Siklaud ta pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na mikabie ya ning yatu. Talakad ta pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu, king kapamilatan na mikabie ya ing yatu. dutung ning krus. Nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Tara, samban taya ing Ginu king kapamilatan na, mikape ya ing yatu. Lukluk ta pu. Metung mu pung pila king mapamie parangal papuri, pamamuge king krus. ta pu. Ngeni pu, king mitmung kapakumbaban da ring kekatamung pilubluban, maus tamu ngeni king Ibpa tang atsu banua, king kapamilatan da ring panalangin a tiru nang Jesus a Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. Siklaud ta pu. Nio ing kekatamung malugud a Ginu Jesucristo, nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matangtang tanggap keka, dapot bigkas mu ya ing amanu mu, at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kekami ing bie kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan at pamanyubling mebieng Kristo. Isundu na sana ing maglari nang dapat kekami, kapamilatan man sana e ke tuknang susuyu keka. Ikeng mekisulu kaniting banal a misteryu, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. O Ginu, ibubud mu ing labis-labis mung kalam king balayan mung taimtim migaganaka king kamatayan na ning kekang Anak, king pihung kapanenayan ning pamanyubling mie. Pagkaluban mu sanang kapatawaran at pagdala mung kasngawan. Mipasiknangan sana ing karelang kasalpantayanan at e la mabigu king panenayan dang alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balanse niya.